G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ-a veuˬ. A shu g'a kaˇ peuˬ ve Liꞈ hpu Eˇhpehˇ liꞈ 5, 16, 17 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Awˬ lawn lonˉ ma teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu daꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve chaw hk'oˆ lo, teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve, chi hkui hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve, chi beuꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ law. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hui awˬ co-e htaˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ jaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve laˇ? Maˇ heˆ taˍ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve htawˇ le, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ceˇ. Mawˇ heuˆ gaˇ k'o hpu yuˬ leh shaiˍ hk'aw g'a ca vuiˬ ve. Awˬ yanˇ hk'a teˇ shaiˍ hawˇ leh, hk'e awˬ yanˇ k'oˆ ve htawˇ le k'oˆ chi tuˬ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tehˆ maˍ laˇ ve, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hpu piˇ leh g'a vuiˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na, awˬ yanˇ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ, awˬ yanˇ taˇ shoˉ piˇ k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ chi hk'aˬ htaˇ cawˬ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te ve ceˇ. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve kaꞈ, hkawꞈ nyi maˇ heˆ k'o hkawꞈ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ, awˇ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ nyi lonˉ leh ha pa beuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˇ hkuiˇ leh taˇ vaˇ, taˇ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, awˬ yanˇ chi cawˬ la ve, awˬ yanˇ chi cawˬ la ve, awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ca mawˬ maˇ g'a. 2 Kawˇrenˍhtuˆ kehˉ naˉ uiˍ 4 kehˉ naˉ 18 awˬ hk'aw lo, mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve, haꞈ ve pehnˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ca mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceˇ. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi G'uiˬsha te taˍ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ laˬ-oꞈ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve law. Ngaˬ Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'e, ngaˬ htawˇ kanˉ te chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te ve ceˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Awˬ pa G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ pa kanˉ te chehˇ ve hk'e le, chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ kanˉ te chehˇ ve k'o, chi awˬ yanˇ k'o tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve k'o, hpu yuˬ leh g'a ca vuiˬ ve pa taw, na g'a tuˬ tehˆ maˍ laˇ ve, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'aw loˬ ce k'oˆ gaˇ ve, ca vuiˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, sheˉ lai piˇ, awˬ yanˇ htaꞈ taˇ sho piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ caˇ htaˇ, shehˆ ceuˬ cawˬ le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Awˬ yanˇ peuˬ law. Awˬ yanˇ shehˆ yanˇ le. Awˬ lawn teˇ yanˇ awˬ hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ 2 ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Kaˍnaˆ venˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ te htaˇ, suhˍ piˇ g'uiˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve awˬ e kaꞈ nyi ma maˇ sha. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ chi, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ law, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ kaꞈ te hpehꞈ, lawˬ gaˬ lawˬ hpehꞈ ve, naˇ naˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ kawˆ teˇ kawˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 15, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa lehˬ chi beuꞈ hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ kanˉ g'a te ve yoˬ ce. Awˬ htawˇ pa taw le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ce. Chi hk'e htaꞈ pa taw, chi hk'e ngaˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ g'a te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sheh teh taˍ laˇ ve, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Paw la ve awˬ yanˇ, suh ve awˬ yanˇ, ti ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ, tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ, k'awꞈ ku na ve awˬ yanˇ, te luˬ ve awˬ yanˇ, k'awꞈ ku te ve awˬ yanˇ, hawˬ ve awˬ yanˇ, g'uiˬ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ, k'aˬ hk'eˆ ve awˬ yanˇ, teˇ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ, g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ yanˇ, boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ, maˇ g'a boˆ nu daꞈ ve awˬ yanˇ, ca mawˬ ve awˬ yanˇ, mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ, shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ, g'awˆ baˬ ve awˬ yanˇ, tzuhꞈ suhˍ ve awˬ yanˇ, k'awꞈ ku nehˉ ve awˬ yanˇ, daꞈ iˉ gawˬ leh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ dawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ miˬ gawˬ leh cawˬ ve awˬ yanˇ, chi hk'e awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a te ve, awˬ yanˇ maˇ cawˬ law, awˬ yanˇ ponˬ law tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, chaw paw caw sha lonˉ teˇ g'aˇ paw sha jaˇ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, Laˍzaˍruˆ awˬ lawn paw sha paˍ lonˉ kaꞈ suh ve, Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh ve, yawˇ hui ve co ha, Laˍzaˍruˆ ve co ha cawˬ, oˇ Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma hpu hk'oˆ lo kaꞈ, paw sha paˍ lonˉ ve co ha cawˬ, oˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw gaˬ. Oˇ, chi awˬ yanˇ maˇ cawˬ law. Paw sha paˍ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la gaˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ law. Chi pa taw, ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ law. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ yanˇ, ngaˆ ehˉ faˆ ehˉ teˇ hpaˍ k'aˆ ca taˉ leh, zuhꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, awˬ hpui awˬ hk'aw lo k'awˆ la ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh, awˬ caˇ taˉ k'o, awˬ doˆ puiˉ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, aˉ hk'aw k'awˆ la ve, Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˉ hk'aw g'a mawˬ e tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu daꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui teˍ daˇ te ve teˇ htaˇ, teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, teˍ daˇ henˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo laˬ leh teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˍ daˇ peuˬ leh g'a hpaˇ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma haˍ ve. Ngaˬ hui teˇ chi taˇ leh heˆ htaˇ, oˇ htaˇ teˇ co Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo, pawehˇ k'oˆ ve liꞈ gaˬ le, tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ chi taˇ awˬ hk'aw lo, pawehˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ. Man may come and man may go, but I go on forever. Tcuh g'uiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ awˬ pa lo laˬ ve, iˉ kaˆ ca hehˉ la ve, picnic ha lehˬ a k'a ca caˇ ca dawˬ la ve, peuˬ daꞈ k'o k'oꞈ e ve ceˇ. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ laˬ daꞈ leh k'oꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ e chehˇ ve ceˇ. Liꞈ awˉ tawˇ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ taˉ leh, awˬ yanˇ gaˬ la k'o, g'a mehˉ tuˬ g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ tcuhˇ yaˇ k'oˆ ve, a shu k'oˆ hk'e le, awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ la ve chi hk'a peuˬ ve chi G'uiˬsha te daꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yonˍ daꞈ. COVID-19, COVID-19 chi a shu teˇ g'aˇ chehˇ teˇ k'oˆ la ve, a naˍ lonˉ shaˍ lonˉ k'oˆ hk'a le, naˍ beuˬ naˍ haiˬ lonˉ k'oˆ ve, chaw yaˇ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a. COVID-19, COVID k'oˆ ve awˬ shehˆ hkawˇ, ko k'oˆ ve chaw corona, corona k'oˆ ve chaw ha pa leh vawehˇ ve hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ a naˍ chi ve vawehˇ hk'e le, kawˆ lawꞈ lawꞈ awˬ chuˇ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve, corona ha pa leh hk'e le ce yoˬ, awˬ pfuhˇ maˇ shiˍ. Viˆ k'oˆ ve chaw virus, chaw yaˇ mehˆ shiˍ te caˇ mawˬ maˇ g'a, maꞈ htawꞈ lonˉ te leh nyi nyi htaˇ k'o mawˬ hpehꞈ ve virus. 19 k'oˆ ve chaw, 2019 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ December ha pa htaˇ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ gu haˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ tawˆ la ve pa taw, COVID-19 k'oˆ ve, chi ve kaꞈ bon huˉ tuˬ taˆ shiˍ tuˬ a htaꞈ pa taw COVID, COVID k'oˆ ve le, corona virus 2019, chi ve tcuhˉ kuiˬ chi, chi ve G'uiˬsha te laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o peu eˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o peu eˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve chaw, awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a k'ai tuˬ, oˇ kaˬ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ gu leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Aˉ hk'aw gaˬ tuˬ teˇ g'aˇ le le gu hehˇ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu teˇ tawn teˇ geh nyi ma hk'aw keu tuˬ ve awˬ hk'e, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, ka naˉ 18 leh 19. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, A sho-eˬ htaˇ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ pawˍ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. G'a mawˬ g'a hpuˇ taˉ ve, g'a chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ nyi. Ponˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ daꞈ ve, chi htaꞈ pa taw, taˇ kawˆ tehꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le faˍ leh, a shaꞈ teꞈ maˇ maw maw k'o, mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ k'aw awˬ suhˉ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˉ hk'aw g'a k'awꞈ e tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le gu taˍ hehˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ.